Hoi anō rā e te iwi, kia hoki atu anō tātou ki tā tātou kaupapa tuatahi o te rā nei, arā, ko te ahi ki te marae o Te Uri o Hikihiki i Mōkau, i Whangārei. Koinei ngā whakaahua hou o te wā, anā te āhua nei kua riro te mana o taua ahi i ngā kaipatu ahi ināianei. E toru ngā waka patu ahi kua tae atu ki tēnei parekura, anā, he ai ki ngā kōrero i whitawhita ake te ahi kōngange rā i roto i te wharenui. Engari kāre e āta mōhiotia ana i tēnei wā nei nā te aha i whitawhita ake ai taua ahi.